Хооһо бурьюулаад, Яруунын аймагай үргэн тала дайдаар морид гүйлгэхэ, тиихэдэ эндэ адуушанай һайндэр үргэн дэлисэтэйгээр эхилбэ. Эртэ үглөөнһөө агта хүлэгүүд Үльдэргэ нютагай ипподром дээрэ һайндэрэй мүрысөөнүүдэй эхилхые хүлеэжэ ядан үүрһэлдэнэ. Даага дэллэхэ, ургаар мори бариха, морёор гүйлгэхэ зуураа һурша номоор харбаха, тиихэдэ морёор урилдаха. Эдэ бүгэдэ мүрысөөнүүдэй шатануудые эрхимээр дабажа гараһан лэ адуушан эрхимэй эрхимдэ, илагшада тоологдохо байна. Ород гүрэнэймнай хүдөө ажахын министерствоһоо манай сайд ерээ гээшэ ааб даа, Оксана Николаевна Лут гээд. Мүнөө ерэхэдээ бүхы адуугыемнай хараа, таанад хараба гээшэ ааб даа, манай ипподром дээрэ элдэб янзын адуугаа табижа, русская тяжеловозная, бурятская, ульдургинская гээд лэ. Хуу эдэниие харуулхадамнай Оксана Николаевна хэлээ гээшэ ааб даа: энэ табунное продуктивное коневодство гээд энэ республика соо развивалха хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэнь бидэ тэрэ направление абажа, мүнөө энэ талаар манай сельхозакадемия «Приоритет 2030» гээд программа оробо гээшэ ааб даа. Тэрэ приоритедтэ ороходоо уже научные исследования гээд, племенной службатай, мал эмшэдээр, энэ Минсельхоз, бидэ хуу сугтаа энэ ажал, селекционно ажал хэхэ ёһотойбди. Адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга тон һүүлшынхиеэ аяар 2019 ондо эмхидхэгдээ һэн. Тиигэжэ яруунаархид мүнөө энэ найрые дахинаа һэргээнгээ заншалта ёһоор уласай хэмжээнэй һайндэр болгожо, бусад аймагуудһаа, Улаан-Үдэ хотоһоо айлшадые хүндэтэйгөөр угтан абаба. СПК «Ульдурга» является флагманом предприятий в сельском хозяйстве, ну, в частности, по животноводству, табунному коневодству. И это мероприятие станет традиционным. Мүнөө адуушанай һайндэр гэһэн нааданда Ивалгын аймагһаа, Хурамша нютагһаа моридые асарба, тиихэдэ энэ сэбэрхэн моридые буулгажа байна арадамнай. Мүнөөдэрэймнай найрта адуушанай һайндэр удхань юуб гэхэдэ гү, даага дэллээн гэжэ найр болодог. Тэрэмнай нөөхи аймаг бүхэнһөө өөрын команда байха, дүрбэн хүн. Тиигээд лэ тэрэ хүбүүднай жэлтэй даагаяа унагаажа, һүүлынь тэмдэглэжэ, энэмнай жэлтэй болобо гээшэ, буряадаймнай ёһо заншал гээшэ. Тиигээд тэрэниие харуулха болоно. Тиигээд лэ олоороо гар дээрэһээ бугуулишажа, эмниг мори барижа, тиигээд лэ морин дээрэһээ харбаха, тиигээд мори эмээллэхэ. Тэрэмнай хуу саг соо үнгэрхэ, тэрэ саг хэмжүүрынь абажа, тиигээд лэ тэрэ илагшадынь шүүжэ гараха байна. Буряад Улас дотор 1000-һаа дээшэ тоотой адуугаар баян оройдоол гурбан нютаг бии. Гадна тэрэ гурбанһаань Яруунын аймагта хоёрынь. Тиигэжэ Үльдэргэ нютаг урдын сагһаа хойшо нүүдэлшэ арадайнгаа заншал алдаагүй. Адуу моридоор баян. Энээнһээшье урид энэ найрта айлшадаа угтажал байгаа бэлэй. Гоё баяр байна уу? Гоё ч юм байна. Бид бас анх, энэ жил анх оролцож байна. Тэгээд их гоё, гоё боллоо. Одоо ч гэсэн манай найзууд бэлдэж ийм онд орж л байна. Тийм, угаасаа монголчууд хаана ч байсан босоон бичигтэй л байдаг болохоор түргэн эрч хүчтэй байдаг юм аа. Хаана ч байсан чадалтай л гэсэн үг дээ. Мүнөө Чингис хаанай үе шэнги байдал тохёолдобо. Тиихэдэ жолоошон гүйгөөн дундаа мори гүйлгэжэ байгаад, гурбан оноороо буудажа үрдихэ ёһотой. Тэгэхээр эндэһээ би нэгэн день табунщика гээд урилдаан дээрэһээ түрүүшынхиеэ эхилээб. Вообще урилдажа эхилээб. Тиимэ. Сэбэр моридуудаар эндэ урилдажа эхилээб. Мүнөө ямар моридоо асарабта? Мүнөө нэгэ сэбэр, нэгэ шуһатай мори, английский чистокровный. Гурбатай соо гүйхэ. Тэгээд нэгэ буряад дааган бага хүлэг гээд урилдаан соо урилдааха нэгэ гүү асарааб. Тэгээд Хэжэнгэһээ хэдэн морид ерэнхэй, хатарша ерэнхэй, Гектор гээд, тиихэдэнь буряад метр 42 соо ехэ наһан соо орохо баһа нэгэ ехэ һайн адуун ерэнхэй. Хэжэнгын команда хэды долоон моридоо абаад ерээд байна. Үни хүлеэгдэһэн адуушанай һайндэртэ хүршэ аймагуудһаашье айлшад буужа, ехэтэ һайшаагаа. Жэшээлбэл, хүршэ Хэжэнгын аймагай ажаһуугшад үхибүүдээ хүдөөгэй хараажалтай, үндэһэн наадануудтайшье багаһаань дүтөөр танилсуулжа һургадаг заншалтай. Дээрэ ахайнуудтайш, доро дүү басаган, дүү хүбүүд бии гү? Абгайтай, ахайтай, дүү хүбүүнтэй, ещё дүү хүбүүнтэй. Мүнөө хэдыдэхи класста һуранабши, ямар һургуулида һурадагбши? Хоца Намсараевай һургуулида һурадагби. 3 «А» ангиин һурагшаб. Тиигээд морин дээрэ ябахадаш ямар байдаг бэ, гоё гү? Гоё. Хэдытэйдээ гүйлгэжэ һураабши морёор? 9-тэй. Мүнөө 9-тэйш, а? Мүнөө жэл һураагши? Аха. Тиигээд томо болоод иимэ урилдаанда хабаададаг болохоёо һанана гүш? Һананаб. Иигээд юунүүдые харахадашни, юун тон гоё байгааб, тугаарай үшөө мори барижа тиигээ гээшэ даа, энэ мүнөө иигээд, юу, һур харабаад иигээд буудана. Ши алиндань хабаадаха һананабши? Мори бариха. Айнагүй гүш? Морин дээрэ гүйлгэжэ шададаг? Шададаг. Хэдытэйдээ һураабши? 12-той байхадаа. Хэн шамайе һургааб морёор гүйлгэжэ? Баабай. Гэртээ моридуудтай гүт? Нэгэ моритойбди. Хэн гэжэ нэрэтэй бэ? Бурка нэрэтэй. Ямар морин бэ? Гоё. Ямар үнгэтэй? Үнгэ бэшэ, жүүхэ гэдэг, а, буряадаар. Аха, боро үнгэтэй. Энэ мүрысөөндэ уласай элдэб аймагуудһаа адуушад, мори һургагшад, Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академидэ һурадаг Монголой болон Тыва уласай оюутадшье хабаадаа. Тиигэжэ адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга байгша гал улаан морин жэлдэ, Адуушанай үдэрэй баярта дашарамдуулагдан эмхидхэгдээ. Жаахан мориндо ехэ дуратайб, морёор ябаһан. Мал дууһаяа хуу морёор ябажа хуу. Ажалнай ехэнхинь хуу мориной ажал байһан. Тиигээд ямарханшье морёор ябажа үзэһэн би. Хэдытэйдээ һураһамта морёор гүйлгэжэ? Арай багаһаа, 7-8-тайһаа уже морёор ябадаг һэм би. Танай һанахада, морин ямар амитан гээшэб? Морин ехэ һайхан амитан. Хүнэй эгээл ехэ дуратай. Сэдьхэл зүрхэндэ ехэ омогорхохоор зохид. Манай адуун шэрхи, шэрхи олон, шэрхи хүдэр, гоё адуун лэ даа. Ямаргүй. Үбэлдөө даарадаггүй, зундаа халуудаггүй. Тиигээд үбэл тэжээбэри гэжэ байхагүй. Шэрхи хүдэр, холодо ябахада амаргүй һайн моридууд. Гоёл моридууд лэ даа. Тиигээд мүнөө энэ юумэнэй һүүлээр зуһаландань табиха гүт адуугаа? Зуһаландаа энэ майн хуушаар лэ юугээ, түлхэлөө гаргахабди. Адуугаа тугаар лэ. Хоёр таһалжа, мүнөө урид 500-гаад байхадань нэгэ доро ябашагша һэмди. Мүнөө тээ уже хуу хоёр таһалжа ошонобди. Хоёр, гурба, хоёр хоножо бууха. Но уже хэды хоёрдохи абаашаад, олон адуугаа абаашаад ерээд, үшөө таһархай, удархай юумэнүүдээ суглуулжа, үшөө нэгэ хэды 200-гаад толгой суглуулжа, һүүргээ ошохобди даа.